Shalom. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja napasobulung namad dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihamu amang inang parhalado nami. Huria di tuhata naihin haulongan Marsada di roha mahita muse sadarion lau mamuji tuhata di minggu paonopodung trinitatis atong sian nasa roha dot hapor seaon tapasaga matuhani tapuji ma ibana marhite edde puji-pujian songon topik ni mingguta sadarion debata nasatia di bagasan holongna tapuji ma tuhata maredde hita buku Edes 10 sada ayat sada 1 2 dohot 5 ama ahama endehonoku. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma manang aha na dinggan jala manang aha na niuda ni Jehovah sian ho imana mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon jalamar pangalaho haserepon maradupon debatam. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami salileng nilileng na asini rohamdo na mga ramoti hami siyan nasa ilaon rasi rasa nuaing jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii
Gabeh hanguduan nami. Saya si maroham. Saya buhai marohanami jalalehon todim nabadiai. Asa huat tusihami sude panugunugum dohot pabayananmu nabalgai. Bayan mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame jalasonang hami. Jalalam ibaru rohanami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuata maret de mahita siap bukede 202 ayat sada tab 5 huhaholongi ho gogoku. Tangihon hamuma patik nidebata iman atas surat di 5 Musa 10 ayat 12. Nuaik pe ale Israel ahdo pinangido ni Jehovah di batam sian ho da asal parhabiaran ho tu Jehovah di batam jalamar parange ho disaluhut dalanna huhut marroha haholongon mida ibana dohot mangalui Jehovah di batam sian nasa roham dohot sian nasa ati-atem ido sahatna rap mangido gugu mahita tuadopan di debata lamang ulahon nao bartu patik nai. Tapuji matuata maret de mahita siap bukete 427 ayat sada rodi 2 naroma borong ini. Oh, Jesus,
Tatopoti madosatta tua dupan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manakpigahali hami ro tujulum huhilalahami rikoddo asiniroham disaluhut hami halak pardosa alani ido bain na hupasarep hami roh diri nami sadarion di jolom jala huparhatopot hami tung na jod-jod hami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami ay dang dihalo mohon roham hamatean ni akka pardosa alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni tod di parbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahin hasangapon di guarmu nabadiai amin. Tapi kema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah nunga diarsai ho ahu marhite sian akka dosam jalon nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajatonmu ahu tutu ahu sadiri manalesei akka pangalausim alani hadirioku jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam hasangapon ma diribata na digijang amen. Tapuji matuhatta marhite kor agape diuduti kor letare.
to begema lagu pisian kor letare.
Kapuji matuhata mariti bukede 210 ayat sada tabba opat kholat Yesus do hubaid dong aku. Tabegema hatani rebata turpuk epistel di hari mingguon tersurat di Kolose 2 ayat onom ro di 10 sia tajahama marsikat soring manang responsoria ope songon pajakon muna di Kristus Yesus Tuhani songonima hamu marparange di bagasan ibana Gabe marurat jala painauli mahamu di bagasan ibana togu hapor siaon hobar tunani ajarhon tu hamuna luomi ma tu hamu maroha mauliate jaga bahamu sotung diago de bahamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola hobar tu tona-tona ni jolma mangihuton sisi Asia ni hasianganon dada mangihuton Kristus. Hai di bagasan ibana do maringanan sadok gok ni hada bataon marrupahon daging. Di bagasan ibana sahat nang tuhamu hagogok nai ibana do uluni nasa hamu liaon dohot pangonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tersunat dadar binahin ni tangan lau menangkal pamatan nambar dagingon binahin ni persunaton nasihat Kristus ido Airap tertanam dohamu dohot ibana dinatar diri hamu laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe dinagabe porsea hamu dihagogon ni debata na pahehe hon ibana sian akka namate asahamu maing mate di bagasan akka pangalaseon doho di bagasan sibuk naso tersunati rapon ibana dohamu di pahehe dinan sinesanai nasa pangalaseon tetap di sesa do surat nitangani nadopak hita ima akka patik na maralohon hita di padau doi di lohoton tu silangi ope unang ma dihumi halak kamu siala si panganon manak si inumon manang siala pesta manang polta ni bulan manang ala ni hari sabat manang ari sabat pe alai Kristus ido napuna badan tung unang mahamu di lesan-lesani halak nagiot paula-ula naserep jala sumoba suru-suruan di tengah-tengah hodo na diidana di bagasan todgina pinaburnang ni roha ni dagingna lain yang dipersigat tung ulu
Aisian I lamba godang merguru turibata sadok pamatangi na nirupan jala pinadumu-dumu ni aka urat do ihot-ihot. Ido sahatna martua do aka natumangihon hata niribata jala daupiopsa. Tapuji matuhatta marhitekor ina parari Kamis. Tapuji matuata marite bukede nomor 790 ayat sada tabatulu Jesus do ale-aleku.
taha tidakkon maha porsiau tai songon na hina tidakkon ni dongatta saha porsiau disadok purtibion rap mahita medok. Tapuji matuhata marhite kur ama.
Tatangi hormat titing diuriata di bagasan sadarion. Huria nani haholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus saunari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 24 Juli 2022 naparjolo goarni minggu ta sadarion ima di guari minggu paonopon dung Trinitatis doho topik debata nasatia di bagasan holongna napaduahon jadwal parhobas namarhobas di parmingguon arian ima perdita SPD Simanukalik ima pendeta pensiun HKBP napatuluhon papungu polean C HKBP Distrik 21 Banten di hari sedarion minggu 24 Juli 2022 di Ganu Parmingguon papungu polean khusus CHKBP Distrik 21 Banten dohita tuhapoluon dana pensiun HKBP marite amplop na pinatupa ni huriata saya dipasu-pasu di Batama ulauni bayan sangap di Guarna apa paton mangapuli di hari Sabtu 30 Juli 2022 masuk pukul 10 siawib di Batu Pahuriata do acara pangapulion tu keluarga EM Simanukalik Boru Situkir masuk Wik Judea nama ringanan di perumahan Dasana Indah Blok SN Onom nomor 12 Siala Naung Jumolo dialap Tuhata Natoras Boru ni Amang EM Simanjutak ditiki Nauk Salpui Setuhata ma nama ngapulu side keluarga na tininggalhon ni Naung Jumoloi napalimahon palantikan panitia tahun kesehatian Seresot HKBP Bonang Indah di hari Minggu sadarion dung sipul jamita di Parmingguan Botari di Batu Pahuriata do pelantikan panitia tahun kesehatian Seresot HKBP Bonang Indah napa menotwon rapot perdana panitia tahun kesehatian Seresot HKBP Bonang Indah di hari Minggu sadarion tuk sipul Parmingguan Botari di Batu Pahuriata do rapot perdana panitia tahun kesehatian Seresot HKBP Bonang Indah sinosohon tu sude panitia ni huriata asarade pandehoti ulauni napapituhon partangyangan wik di hari Rabu 20 Juli 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata do partangyangan WIB naparjolo wik Judea di bagas ni keluarga S Sitorus Boru Sidabutar nama ringanan di Perum Dasana Indah Blok SJ Walu nomor 12 RT 03 RW nomor 015 Bonang napaduahon Wik Bethlehem di bagas ni keluarga GH Tambunan Boru Sihombing nama ringanan di Perum Legok Permai Blok Helikonia Tangerang di Pangido tu sudah ruas ni huriata tarlo mobi na adong di Wik nabe asaria mandahoti partangyang ani napawaluhon tikting pamasu-masuon parbogason tikting paduahon naing manjalo pasu-pasu parbogason ma ima Eli Martuti Boru Manik Sihotang Boru ni amata Japi Mende Manik Sihotang tubuh ni nata Nurmina Boru Sinaga nama ringanan di perumahan Pesona Karawaci Blok B2 nomor 36 RT 01 RW 30 Kelurahan Bojong Nangka Kecamatan Kelapa II
Tangerang, ruas ni HKBP Bonang Indah. Resort Bonang Indah, Dohot Orwana, Fernandes Raja Guguk, anak ni Amata Ramli Raja Guguk Nahinan, tubuh ni Inata Suharni Boru Sinaga, nama ringanan di Kampung Asem Semanan Kalidres, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamas-masuon na yang dipatupa di hari Sabtu 30 Juli 2022 di HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah. Bimbingan pastoral pranikah dipatupa di hari Kamis 28 Juli 2022 pukul 20 WIB. Dohot di hari Jumat 20 Juli 2022 pukul 10 WIB. Napasiahon pertanggangan PA seksi-seksi dipatupa uriate do pertanggangan PA seksi-seksi masuk pukul 10 sia 30 WIB maringana di gerejaon hombar tu jadwal naparjolo PA seksi perempuan di hari Kamis 20 Juli 2022 dohot topik penyakit hati, cemburu dan iri hati. Napaduahon PA seksi ama di hari Jumat 20 Juli 2022. Napatuluhon PA seksi remaja dan napa sebelum di hari Sabtu 30 Juli 2022. Sinosohon tu sude anggota seksi Asaro Madahoti Ulauni. Napa sapuluhon. Pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta Natal dan tahun baru HKBP Bonang Indah di hari Minggu 7 Agustus 2022. Duksipul Jamita di permingguan Arian di Patupa Huriata do pelantikan panitia ulang tahun gereja, pesta gotilon, pesta Natal do tahun baru HKBP Bonang Indah. Sinosohon ma tusude panitia na naong terpilih asa mangarade. Jalatik tingom ma nagabe undangan resmi tusude panitia na naing dilantik. Na 10 sadahon informasi parkir gereja. Sinosohon tusude ruas ni huriata nama boan kendaraan asa digano permingguan boima memarkir kendaraan nabe mobil manang sepeda motor di pagar area parkir jala mangalehon biaya parkir tu petugas parkir nanti tugas sonni HKBP Indah secara sukarela. Nomor 12 hon pelian parepengon dohot torop ni ruas ni naro di permingguan naung salpu boy mata jaha di file na naung di penasahat ni huriata marhite waya group. Napa 10 tuluhon. Selamat ulang tahun para lado rap dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur go'las ni rohama sudi ruas ni huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun no tripe sia tanggal 10 walu saat 24 Juli 2022 hata ni tuhata si pepota ima natar surat di Jesaya 44 ayat tolu ai usehonokuma aek tujolma nama uas dot aka sungai tu nama hiang usehonokuma tutu todiku tu pinoparmu nuaeng jala pasu-pasuku ni pinoparmu sogot aka gor-gor na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jah di paul nanang penasahat ni uriata marhite wea group. Songoni mati ting ni uriata di bagasan mingguan di Batama nama masuk-masuk. Naing begiot tama barita nauli na pinatolas ni Naposona tapuji matuhata marit demaita siabukete 150 ayat sada dohot 2 dangau napunaau.
bata na sumurung sian saluh na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiramu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom balihita saluh na. Hatani Tuhata di mingguta sadarion ima na tersurat di Hosea di bidu sada mamuka maisian ayat 2 sah rodi ayat sia tapai huti hukma asa hujaha. Mula ni hata ni Jahuba marhite-hite si Hosea ninna Jahuba ma tu si Hosea lau maho buat masada boru-boru si babi jalang dot akan tubuh ni si babi jalang ai sadidak dati isini tanoi do marmainan marbalik si Jahuba. Jadi lahu maibana dibuat ma si Gomer boru ni si diblain gabi-gabi amma nasida jala di tubuhon di bana sada anak dungi di dok Jahoba ma tu ibana joma guarna si Jezreel ayotik nari marlulum ahu diakka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jala ahu pasiapon harajaon pinopar ni Israel. Jadi di hari nasasadai penggol honok kumasior ni Israel di rura Jezreel. Dungi gabi-gabi musema buru-buri jala di tubuh sada buru. Dungi di dok Jahoba ma tuibana joma guarna nai so hinasian. Edang be marpamulahi rohakku tu pinopar ni Israel. Manang marpamuati rohakku tu nasida. Alai marpamulahi ma rohakku anggo tu pinopar ni Juda. Jala paluokku nasida marhite-hite Jahoba debata nasida. Alai dang paluokku marhite-hite sior manang podang, manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsihudulpe. Jadi duk sirang susu nai sohinasian gabi-gabian musema buru-buri jala di tubuh sada anak. Jadi ninna Jahoba ma joma guarna lo ami edang bangsokku hamu jaladang hamu napuna ahu. Baju deta nomor 370 379 tanya tu siapa batak. Dihon ayat sada do ayat obat. Daksa di hari ini oras perdomo Ini
beta inang marminggu nina Suster Elfrida Harder majo akainaina sedang marbabo di hauma. Dak sa di hari di bawah rotu sih tema perjulum hamu rodo hamu se beta mang marminggu ina marpangkas sama tau na dihitan somal dope marpangkas ama molo tikari minggu. Tema hamu serodo hamu se alani di jauhon Elfrida Harder roham pauba pakai tikim ayah jal mulam talpe tangi botoh kim idobana di gubah Elfrida Harder edetai nomor 370 dina nirokna nakin edetai madok asa ta ului ju daksa di hari i di dokho nang pengoton ni editor dohita asa tapak kitiki unang dok daksa di hari unang dok gira tu dia halak batak gira tu dia jala terkenal do halak batak jamna jam wib waktu Indonesia Batak gira itu dia setokin naik hamak kamang do tamak kainang molo di bagasa trupuk sederio soto ngadong bihata madok gira itu dia adak taboto sa di hari ajal talpekan ni nanaki boto horo organitiki molo tiki sa tahun sukum masada mahasiswa natalu debe mangulang sa tahun di margana tiki sebulan sukum masada ina na melahirkan prematur hurak sebulan naik tiki sajom sukum mana buru na pememahon halekna molo tiki 5 menit manang sadari sukuma per surat kabar harian hola terlambat satokin dang terbit molo saminggu majalah mingguan terlambat satokin dang terbit molo 5 menit suku sada ama na ketinggalan pesawat hola 5 menit dong ketinggalan pesawat sa detik nanggir pemuda sa detik suku sadaina na mga dumi ala holan makidok matana madewa nakon na sa lantai 2 sa detik gue ala ni parhasiak tiki ulang dok nak sa di hari bicecehat do pehonwai bice bodo pehita madok aliamang jala di bagasa trupuk selero temata anggo de mata setia do jolmai do nasu setia teide majoro jami tau bahasa songoni kondido asa adorakso terimas debata tu bangso Israel nungga disuruh gana kapanurirang pengot to bangsoi alai dak perduli bangsoi molo Israel 5 Israel utara namar ibu kota tu Samaria di asing gue Israel selatan imala Juda ibu kota ni Jerusalem je molo Israel na dokon na dison Israel na 2 margai jadi saya dipasingot HP tak perduli nasida na terakhir hamok kainang tung apalah
di paingo debatado bangsa Israel marhite si Hosea sa diboto bangsa Israel ahado dosa na belga na niulahon na sida. Hosea lau maho mabuat boru buat maboru-boru si babi jalang ama. Ay bahasa huroa ay digobar ho debatado ya bangsa Israel ima istrina tong asari pena debata suami. Nuaing digobar ho debata marhite si Hosea bahasa ikut si babi jalang nunga songot si babi jalang bangsa Israel ay nunga marroha-roha na sida ay mardebata ban dang be debata di sobba na sida nunga tu betel na sida marsobba dewani halabal dang be parduli na sida tu debata nunga mammon dang adong be keadilan dang adong be holong ngasih wain lomona bangsa Israel songon boru-boru satabi si babi jalangi ay molo dirok si babi jalang dang abinoto be hola babi penga aborat ay do ay takasuyok nakin hola babi be dirok nga hape si babi jalangin na berarti nunga digobarhon bangsa Israel istri na so Hosea nunga maroha-roha di bagasa pertordio HP patik ni debata madok ahu do Jehovah debatam dang jadi maraku pau bainommu debatam deiro dang jadi ganommu jalalang jadi sumanommu HP iman wain dihanguduhon hala Israel di dana debata nasida jala marsobba nasida tu dewa dewi dangadong be holong dak parduli be di suami ima debata sendiri ima nedokona gabe marroha-roha tak terbabereng-bereng debata biha muakkainang dota muakkaman dusei alanima tunga pala disuruh do menyadarkannya songot nunga songot si babi jalak kamu bangsoku alanima disuruh si Hosea membuat si boru-boru naso Hosea nakin jala seorang maninna anakna jala baim magwarna si Jezreel lapatanna serak konokku nama dang be marpangulahi rohaku dang be ikut serak konokku nama nasida napaduahon seorang maboruna baim magwarna nasohinasian lo rahmanina lapatanna dang biasi rohaku bah dang biasi rohani debata di bangsoi ay nunga maragam di debata lapay ngoton nasida dang jadi kanomu dan dang jadi sumanomu audu Tuhan Jehovah debatam sasada ibana do si sobommu HP di sobak ka debatan asing jala na patuluhon hukuman na matsaborat matsayatsit lo ami ninna imana patuluhon dang bebang sokku baik kok kamu manakin hanakin hatane deta nomor 750 teh pacite buru nakin deta 750 piturasono pulu Jesus do aleleku suada tudosni hape no ang dang be aleleku dak kasi aku be ninna debata ate
loruh mana dang bihasiaku dang bialeleku putus para lelew lo aminin nebana terakhir dang be bangsokku hamak karong amat cahati jala ido memang debata terima tu Israel ai tau 722 hancur ma Israel di bain Asyur jala dang be adong tiba-tiba ni satu sederio ido hukuman ni debata alai nuai Roma musik hatane debata gotu hitamo didok ala yang gutu Juda minate hima Israel selatan nakib ala na hokdo na sida marsoba di Jerusalem nak penunga gudang nang hala Juda marmainan di partodio alengo tu hala Juda marpangulahi do rohaku dan pola baenon ni podang sior baenok manak parporangan lau manubus na sida daido nakidido dan marhite kekuatan alai marhite holong buanokku do bangsa Juda isemei hitadui pinopar ni si Juda ai dang marhite porak kita noang ditubus debata dang marhite podak kita ditubus alai marhite mudarnya anakna Tuhan Yesus Kristus gabe Juda poparan ni Juda mahita main jala didok na di hari minggu poparan ni si Abraham dohita jala molo poparan ni si Abraham ba ko patudo notama na gabe poparan ni si Abraham pita anak ni debata na setia tu de debata jala molo anak ni debata doho berkelas surhan baju para suali berdua pebuan anaknya di Batak kita bikin dulu 482 mah Pak 82 opak sia dua dok Ampak 92 sebagai pengantin kita, pengantin wanita alai diangkat musuh kita gawe anak ni di Batali itu luar biasa. Jalan molonung ngakak anak ni di Bata ikut peturuh notama. Sengok dia do anak ni di Bata. Gawe didok Apostel Paulus tuhuria Filipi
songo parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna. Molo parrohau ni Kristus Yesus dia setia tu di bata. Iro te. Setia songon ama di bata. Amang lau mahoda tubus jolma perdusai. Alaikum mate doho. Ikut tersilang doho. Jalai kolea doho pang. Ai ko sorang doho di barani pinahan. Ikut dipiakut doho di palaka. Ikut disiksa doho ina. Na olo au ale amang. Dahil na doho. Siang sandok rohaku. Anak ni debata pangudoi. Molo debata yang setia anaknya juga. Ikon na setia. Aido to. Alana dang daw tuwis. Siapa nana molo daw diharap. Aido dah. Alay do raksasahat tu si kubangga do dah. Anak ni debata. Di hutan kami hula anak kepala di saya duping apa sago-sago. Anak kapungingin na kan? Anak kapungi duin na. Unang may anak icamat. Apalagi anak bupati. Anak ni presiden. Alay tumibo siya sa luhunay. Aibana na puna sudi day na nakin, naksiri, nakperak, nakkepeng sudi, babata di sorga. Berkembang gado kita anak ni bata. Hiaru songono adong patala da anak masih bangga bapak na. Saya demon anak ni jaksa. Bapakku jago do banyak di mana. Kolam ituntut di mana begini dapat keping di mana. Roh anak ni hakim. Bapakku jago do. Kolam menimbang, memperhatikan, memutuskan yang ketok tulu hali buti enggak go katong di mana. Roh anak ni pengacara. Bapakku be. Siapa dong banyak persoalan. Anggetor atau sejuta duit naik. Saya ada musi anak ni padi tama. Sekala kinaopan. Bapakku pejago do nak kamu pejago-jago honinna. Ahola jong bapakku di jolu toropat talak papumuhe pengin na papumu pilihan. Neneng doho no manangisi pe masih bangga bapak na do kan. Jalhita pe iko bangga do hita ay nunga marasini roha de batatu hita nakin anggo juda dan rima sakwi bana to busokku di bana jala banokku di bangsokku jala banokku gawe anakku ima hita atong molak kanak ide batai ko pangului ido to songon Yesus ay didok apostol Paulus songo parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna ido sadada parrohau ni Kristus Yesus jala ido nakin didok nang epistel tai ako Kristus Yesus di bagasan dirita ido nakin epistel ta asa Yesus di bagasan kita jala mulut ta pengulu di bagasan Yesus songo dia duhura parrohau ni Kristus Yesus parjolo serek rohana te ay dibuka du baju na sudi hasang apon nai ay tung dulu hamu pada tung erong jol manang na sorang barang pinahan ipiak ko di palaka dang marbidan minimalang ko na yung bidan dia sa arong ate anggo Jesus tang arok kulat si Joseph do dongan na sorang di bagasan haleao alay na marhua ala serek rohana. Jadi mulak kanak ini bata ikom marserek ni roha dura. Suatu ngarong na sobbo. Uci pata sorong gobe mananga ngasong na pacako-cako dagu. Mangijab pun ni na bata tu itakan. Itu tok pinjaman beri na si Calvin do si Martin Luther. Semua yang ada dalam hidup kita ini adalah pinjaman. Baik nyawa kita ini.
Jemol pasago-sago ni ba dadono ni debatado songuni. Besu di pijama do bio. Sesongon netter pasago-sago molo ngetter songon narong diba tor sesongon na. Ise na songon au dai nang turning utu kan. Rome debata mangi jab do bio. Nasongon na pasago-sago. Pangului setia ade konido serep rohana. Napa dua ho parholong ni roha. Ai parholong ni roha do. Ima Jesus. Jala ido perbedaan ni akka anak ni debata doho naso anak ni debata. Bahwa kasih orang Kristen berbeda dengan kasih dunia. Ai molo holong ni portibion ima holong supaya asa deidote molo holong ni debata nakpe se di bekoso guni rohakku ang buhok kuha holongi nakpe se wala juk ni rohakku di bekoi kuha holongi nakpe perbeda ho ang buhok kuha holongi den na debataro dang asa ay molo asa Eden nomor 200 ido saya marpa buat akaronga di holongi rohana molo duk sulapotan bolong ma parsauran nadina di nomor 200. Alembo holong ni rohani de bata baik kutarida ima holong nakpe. Jadi itu perbedaan. Dang sarupa holong di portibion doh holong nya kanak ni de bata. Nakpe. Jadi setung termuraju rohami nangda mula dong akaina rupani ba unang torju roham iku kuawlongi ho manang bahape ibekko dua ang buhok ku kuawlongi ay songoni do debata tu hita tung diliho duana ngai law makkaholongi hita alai si paingo ni debata nakin setia do debata tu hita pe ku setia do tu debata so tung adong namar mainan di parton Dio. So tung gabi songot si Hosea anon disuruh si babi jalang ala marmainan akka ima bangsa Israel tu lebata siliban. So tung adong akanak ni lebata marmainan tu lebata siliban. Alaiya rumani ati-atikku taring ngotu akanak ni lebata om pasong kala Israeli pardia masongonom may ditiki padita reso tau di sada huta namet si mga guarna sa dipatu pado itik kini panataran ni akka padita jadi patu pa mapanataran di pamatang siantar jala biayana sian Australia jadi bui setiap hari Sabtu doh minggu bui doh kami keluar dengan biaya sian panitia tu dia hamu torina rokan ciadong marongan persiatar ya karong apa ditain na ahai beta tu perdagangan dinna marhui hita tu perdagangan asa berek kamu adong di sian non dinna utar terhami ma bis borhak mahami tu perdagangan adong masada pulo na mek di si jala adorak sosahat iba tu pulo nunga gudang ke pertiga-tiga pisang kacang jala torido torhamon torgudang gonon lau madapotok kamu asarong oleh-oleh munai nak ke pertiga-tiga batino orang basa madisi hapi kamonye do di bagasan naho torina memang torina monyeti do tanganna baik ima oleh-oleh alai di tongani pului adong masada klenteng jala di kelentengon adongin na di si sobaon manang aha pe pinangido bui dilian syarat na holan padua manuk si merah altong do jadi dak pola luja mengalului manuk si merah altong anu ngagudang sekitar inganani pertiga-tiga manuk hola di padua manuki pasahap pangiduanna mangido ona dinna padua torhabang musa itu pertiga-tiga
Ido si tonggo apa yang iso perdagangan. Jadi mula mak. Jadi duk sunguni husuku kami makai nato. Ina halak batak gua hamu wido. Merhuri do hamu berhuri di dia di HKBP ama. Adong muse na dihakai. Adong di kepi. Alai sudi na merhuria. Bah. Aku do habe na dilo kondisi Hosea mermainan. Dihapor siai dope. Ima debatana sitina day. Na bui mangalihon hamorao hagabio. Jala alani do de kona kamat tanakin unang lalap biar tayake. Yakin edemunai sotung dilalapi. Sotung gabiadong namar debatahonon waing aidang jadi ganau mu jaladang jadi sumano mu debatam sotung gabe di perdebataho ko arta. Gabi sudah tumar mingguinan. Hola nalani hepeng mi. Sudah tumar sahur do debata alani artami. Sudah tumar sahur alani kesibukan mi. HP debata nggak dilihat sudah cukup di ho. Ay anak nggak ho. Ahana hurang pangiru tu debata. Tak pola mangalualu tu portibio. Jala memang takko tu mana ngarok sabonang indaho ni. Hiaro neberon tikisi bolugau. Ro sian Jawa. Embar gua muro ini ada adong nama lo di Jakarta. Wai ai la subuh iba berbangkit ekonomi diba. Jadi di dok nama lo ikoliano nina sigaret tu netue tu udian nina. Bajedi ngailako nunga. Jadi luksa di Jakarta, saya di PMI iba nang amar satahun tangarung berkembang. Lama iba na tu detui. Ela sorong go berkembangin na. Hape ngahuli marisa sape mangijem. Hepe ngaw sarok pesawat tu na. Ayah luar sigaret nebek koin na. Baji Samsu. Ana aku ho si tada bapak muji Samsu tiba ho bakal doina. Bah. Ai bek koin mon na babir. Dago tua kita ada bapak muna tok monang ni gimana ki jadi dang jadi marakku pau banom bude batam tuk bude batam palu hokko seragamnya ke persoalanmu apa masalahmu sotung gabe marmaina kita di hapor siau dang jadi marakku pau banom bude batam ninna di patik perjuliete Ido dosa ni bangsa Israel sampai diuhum de bata dak kasiakku bihamu dang bangsokku bihamu ikor cara konokku hamu inna tu bangsa Israel alania dang mehok kamu ai marmaina duhamu di hapor siau pola gabi disuruh si Hosea mabuat boru ima si babi jalan nang gompar hononna songoni ma pangalahu di bangsoi dak setia tu de bata iman yang dijohut tu hita makenang doh ta makama sasitong na ikut setia mahita tu debata jaleng otot taro picak-picang do ima na Roma tu tonga-tonga ni portibio ima kopi tiate picak-picang gue salam sadar hita ai buah hura di padua ngata itaruh tu dia jala memang laho mendadarkan hita dia sang ngarong bena sobong ai manang buhapi ulu ni rupam nggak dihukumi buti tak tinad debe manang kapal pegincung sudi alak ni debatado Allah menyadarkan kita teh asa sadar kita madok debatado si sobau jalai bana di siuluan tuk do saluhula atong bicas sa di hari debe bici di leo debatado pe tikki parasiani sotung jolo salpui ala ni ban majo puang nomor 230 polisi 239 Ayat
pakke masini rohani debata nasahat tuitan wain sotung marna lebah hita dia sini rohani debata karena kita tidak tahu kapan itu Tuhan mau memanggil kita atau pakai tikim sonari perhasian asini rohani debata nasahat Tuhan. Amin. Mau lihat Tuhan dihatam di bagasan sedariot Tuhan di paingot todo hami Tuhan asaunak songo bangso Israeli hami Israel utarai nagabe di serak koko dangge hasiam munasida dangadong biasa ni roham di nasida jala dangbe bangsom nasida le Tuhan ima di patuduho ko le Tuhan marhite si Hosea na mangalak buru si babi jalan alaya le Tuhan nami di leokoro asini roha tu bangso Juda jala paluomu nasida sian sudina nasa nadong so marhite podang porang alai marhite holong hami duya le Tuhan di bataman ami di palua Hosea dosa gonggoman di sibolis so marhite podang doh marhite porang alai marhite holong di bagasan Kristus Yesus le Tuhan iman wa ngasini roha na jupak kami ala nilai Tuhan nungay dia ko hami bangsom dia ko hami gabi anakom dia ko hami gabi dong asaripem dia pangido hatam tu hami asa setia hami Tuhan mar debata hokko ahola kodo debata na tu mangurupi mangalihong gugu laho madongani hami atau pasu-pasu mahuria mo na li Tuhan pasu-pasu hami saluhna dia kaulau na maragam dia gugu di hami moloropiak kepangunjunan dari Tuhan unang berbalik kami molo gudak pele Tuhan akka nama bailas ni rohanami unang gabi gijang rohanami molo tungarok piak karsa di hami asa unak tinggak kami alaya le Tuhan nami asa positu rohanami ay anak komu dohami bangsom dohami dongas saripem dohami suatu matami miad di ngulu nami lang ditongan di bagas nami bi asanak kami pedi tongan di bagas nami miad dami na sumurungi sonak kami Tuhan memujiho di ngulu nami pasupasuma akaruas mo na le Tuhan dia kaulaw na maragam na nilihom mo le Tuhan ditongan di bagas peleho dami akayanak kon na di parsikolan liok kapistaran asa berhasil dia ke parsikolan na buhay mo siya mga lulingo doon ako Bartolomeo na Ram akanong markarejo pasu-pasu parkarejuan na li Tuhan asa tarulilas ni rohat na siya siyak ko li Tuhan namin so ngani mali Tuhan di batama nami akan asa dapat karejo lupi patuduh parkarejuan na tamadi na siya asa di boto na siya di hodo ngulu nami na li Tuhan di hodo sudina akka narik koti di hamyon so ngani mali Tuhan di batama nami upasahat tami matuho sa luhukna nang akka rencana manang program ni Huriamon say pasu-pasu masaluh nasa bardala do denggan jala buhay Huriamon na li Tuhan gabe sada tiruan di tonga-tonga ni luaton hubak kami do Tuhan aka ruas mulpe asa toktong di bagasan las ni roha nang dinang pajongjok ko pardong asari pionna yanak kon ni Huriamon pasu-pasu na sida Tuhan gebe ripe nago dame do las ni roha jala pasu-pasu de Tuhan akaulaw pamasu-masuon na nagpatuponna songoni mali Tuhan nami upasatami makaruasmu na marulang tahun hatutubu di bagasat tikyon say pasu-pasu na sida liaw kay paasod do gajang ni umur asala sorohan na sida toktong mamujiho songoni akka na marulang tahun pernikahan pi Tuhan say homa toktong mangaliaw di nasida dami holong asala tabba holong na sakwe di tonga-tonga ni pardong asari piyon nasida pasu-pasu Tuhan akka parhalaro namin ni luhur ni padita namin law manguluhok Huriamon asa gabi huria na manguluon di tonga-tonga ni Portibion atong ibaga sa saderyon rak mahita Tuhan homa na madungani hami
Mauliati madiho de bata ama, anak dohotod di porbadia. Amin. Maret di mahita lasuhu mata papungu piliata. Ayat tulu holan akabawa. Hisab rohai
yakum mapiliata tu di bata. Ade di bata manami na di banwa ginjang hodo harorwan di saluhut sileho-leho na dinggad do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nileho mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwa na hutus di julom. Pasu-pasu may jalara mo ti asaw parasya kami pilihanon. Pati bulho karajaw mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay maruhanay mariti-iti toddim. Asalam utadahami gudang isi leho-leho mituhami. Asalam giri-girihay madok mauliate tuho. Mariti-iti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banwa ginjang say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajong. Say saut malomo ni roham di banwa tungosong na di banwa ginjang. Leo matuhami sa darion hangulwa siya pare. Say samarusa nami songok panesa nami. Didusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami to gihot to pangujunan. Palua mahami siyan pangako. Dami do las ni roha. Jalohamu mapasu-pasu siat debatama ta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaurhom madamena tutotim. Sian hami sudah parhalado di huriata narong di huriato pasaat tami ma tabi di hita saluna do aka dongan na tong di bagas manangi hokatan itu hata tuhata mamangar amo di hita horas madita saluna.
tadi sama Bapak? Tadi mau duit tadinya. Satu nyanyi. Yeah. Tadi udah. Kalau aku buat tadi. Karena Tuhan. Makasih ya. Selendangnya. Harus dia tuh